Andibulise mbukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwangokuhlanje ngokunjalo nangomso simlindeleke u30% wamathuba emvula phakathi kwendawo zikumandla waseMpuma Koloni kwindawo zikumntla mpuma welizwe ngokunjalo nakolaphondo lase-Northwest kanti ke litherholele ngamafu ubukhulu becala kwendawo ezisembindini ngomso ke mbukeli soqaphe into basathe gqolo zisina ezamvula kwimimandla esempuma ngokunjalo nakwimimandla ekumntla ntshona welizwe kanti ke uyalunyukiswa ngemililo yamadlelo phakathi kwelaphondo lase-Northern Cape ngokunjalo naphaya ekharu kanti ke xa sijonga amaqondo wethu okutshisa into yoba wona sibeka phina sabona into yoba noko kufudumele ubukhulu becala kwimimandla esentshona amaqondo ke ade abetha phaya ko-23 degrees Celsius phaya aphinthini silindeleke u-16 phaya eSpringbok ngelixa u-19 eFredendal phaya eMpuma Koloni ke mbukeli nakhona noko lihle izulu lifudumele nje kakuhle amaqondo phaa phakathi ko-16 ngokunjalo napha ko-18 phaa korhafu ekomani ke ngo-16 napha eMthatha kanti ke athathisa amaqondo ngu-22 degrees Celsius phaya esajonisi kwindawo esembindini ndingatsho ndithi noko lihle izulu lifudumele ngomso ke mbukeli amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba kuthande noko ukufudumala kakhulu uqala phaya erhafu ngokunjalo naseTkalado khona lapho sibona into yoba amaqondo abetha phaya ko-34 degrees Celsius ngu-30 ke phaya ekomani kanti ke phaya eMthatha sabona into yoba amaqondo abetha phaya ku-31 phaya eBlumanda phaya eBloemfontein sabona into yoba nakhona kuthande ukufudumala ngo-32 naseVryburg ukuyotsho phaa eMahikeng kwimimandla ke ephaa kumntla mpuma welizwe nakhona amaqondo noko athande untingela phezulu sambona la 33 eliphalale kanti ke ngu-28 omhle eRhawutini ngomso ze ibe ngu-31 phaya ePitoli ngu-34 otshisayo eMusini apha kwimimandla ke sentshona mbukeli nakhona noko sithande ulindele inqatsini yelanga qala phaya eCalvinia ngu-34 kanti ke likhupha intlanzi emanzini ngo-38 phaya eAppington ngu-33 eSpringbok kodwa ke liphole kakuhle ngo-24 phaya eAlexander Bay kamnandi mawethu.